Hiuv naaiv ninh guix gorn liuz mingh mbouv guaax. Mbuo zorqv muoz-doic mbuo mangc video mbuo gaax, buatc daaih mbuo deic-bung zoux mv doix. Naaiv mbuo bieqc yiem mingh sipv, mingh mbouv. Naaiv ih hnoi mv huv mienh, ninh maaih mienh mv longx, ninh daaih mbouv guaax. Dauh biauv-ziouv ong mv nangc nzangc nor, hnangv gorngv butv ndin nor, mingh mbienc aqv, hiuv duqv zuqc heuc mienh daaih mbouv guaax. hiong sorc zeiv haaix singx waaic zoih oc, nzuonx mbenc taaih liuz nyanc yiem ninh. Gen nor jiex se nyei nyouv zien nyei hnyangx oc hnoi aac. Duqv gen naaiv dauh se faaux zanc ganh njiec caux sic zieqv. Leiz duqv gen faaux zanc zoih ganh weic ziouc ziqc nyanc benx zoih benx naanc. Leiz maaih jaax ziouc maaih nor sic horc yuoqc. Maaih nzaanx dimv youz, maaih aengx ziux waac diex. Yie maiv hnyangx oc hnoi oc, zengx i buonc ziangh hoc. Yie maaih yie sin baeng naanc jaax ziouc nzauh, zorqv aengx fiev oc haih mingh. Mbuo hmien deic-bung yuoqc, maaih nzaanx dimv youz, maaih aengx fiuv lunc coqv lunc youz yaac maaih haih mingh sen liemh juov ndiev yiem hiuv horc diuh laaix lauh. Ceng daaih ndiev taaih liuz se tong fienx heuc taux yie mbuo. Hnyangx ganh nyei ziouv laaix yaac ndongc jaax ziouv nyei nyouc cingx daaih. Liuz ziouv nyei hnyangx oc hnoi, ziouv yaac i buonc ziangh hoc. Ziouv liuz ndau taux gaax zaangc dauh zaangc ki zaac yie zanc dingh zoux yiem zoux yaac ndongc jaax ziouv cingx daaih. Ngaanc gorngv youh laaix louh cingx daaih. Maiv hnyangx conx zeiv mueiz naaiv dauh yaac se deix faaux waangc yaac se teix daaih mbaaix zorc mbaaix hingh dunh yunh cingx daaih. Teix ganh faaux waangc yaac se teix daaih yie ndongc jaax ziouv cingx daaih. Nyungc nqemh bung jaa gorngv nyanc zinh naaic luov singx oc, zinh nyanc luov dongh. Zaux zaangc weic jaa-fin nyei buonc cingx daaih luov taux. Yie mbuo yaac se, yangh yaac se zaangc weic suqv yiem. Cingx daaih gorngv horqc sanc jiex se baac gorngv horqc nyungc jiex gorngv njoux jaax ziouv yaac se zaangc gaax muonc dauh zaangc dongh tin se gorngv muonc diuh dauh zaangc. Zouv jaa-fin yaac se, yaac se jaa-fin. Mbi mbenc oc, kouv muonc aengx hoc nyei lorqc, suo yietv bouv janx yietv gorx hongh janx yietv gorx luc jienv gorx maiv gorx loz nyaah cietv buv lingh kuaah maiv diuh. Cietv buv yietv cingx zaac linh baeng buaix zoux nyaanh zinh, linh baeng benx nyaanh zinh fai faang, fai gorx nyaanh zinh buonc luoqc taux. Yie mbuo zuqc deix nyei fih nor, juov ziex mienh oc, maaih ziex mienh. Oc, waac lov waac meiv suqv yie, juov fingx gauh baav hoic fingx oc nyaanh. Nzueic tin jaav nor gong zoih. Nzueic tin jaav gong zoih, jaav nzengc nzunc. Koiv daav naaiv bieqc jaax, liouh haengh tin ndiev jienv njoux nyanc maanc oc, ziangh naaiv liouh. Zungv yiem ziouc daaih lorqc, fin zouv jaa-fin jaa-ziouc zaangc hungh zaangc nzung buonv hungh buonv nzung kuaaiv njoux baengh linh hungh. Fin zouv jaa-fin bungx kuaaiv, yienh qiex yienh wuic mingh waac nyanc. Dongh yaac ziouc zaangc dongh siau yaac kuaaiv lorz deic-bung daaih camv jaa-ziouc nyanc dingc. Diuh laic louh maaih sic nzueic jaax, camv qouv mouv sic nzueic nyei, mbaac aengx wuic laauh luoqc fin ong aac. Baengh daaih zungv yiem jiu daaih leiz cing-cing oc. Ninh bungx dongh nyanc zongx dongh yangh ziouc zaux dongh ziaux yaac kuaaiv loix deix bungx daaih camv jaax ziouc nyanc dingc maaic sic. Ziqc ndaauv jaax zien zoux ziouc ndaauv nyei gueiv zoux liangx. Zien doz dongh yunh nzoih cing njiec mienv i cing-cing. Ga'zic yietv mengh dongh zaangv faaux waangc geux baac yietv yiem wuov nyanc ziqc muonc dien muonc doix koiv guaan koiv leiz nyanc oc ziqc nor. Maiv zien koiv kouv maiv singx koiv leiz cing-cing fin zoux jaax fin. Yienh baengh daaih zungv yienh jiu daaih leiz cing-cing fin cuotv naaiv muonc. Yiem lauh zingh nzoih nyei sin cuotv muonc zinh, fin zoux jaax fin, horpc faaux suonc, weic longc zoux ziouc jaax fin kungx taaih yiem ciouv yiem wuov yiem. Ziouc dorh jienv mienh koiv guaan koiv louh koiv ndaaih koiv haaix koiv luangh hungh, zunc jiex koiv daaih maah, guiv jaaix oc. Yietc baaux aac jiex liuz, nyei baaux taux gong zoc, njiec div mouv siou luangh doic. Baac jaaix daaih hungh aac, koiv jiu koiv louh cing-cing oc. Koiv luangh hungh nzaeng zunc jiex koiv daaih maah, jiex jaaix. Yaac fin dorh daaih liouh haengh tin ndiev, jiepv njoux nyei loz maah nor. Yiem camv singx aac gong zoc tin koiv lauh, Yesu jaax jiex, baengh yaac hiuv daaih maah, yaac hangh oc. Yietv baaux jiex liuz, nyei baaux taux haengh taux dongh daauh, yietv baaux jiex. Laaix leiz fiou yiem louh zingh gong zoc, njiec div leiz siou luangh toic. Kuv doic aac, nyauv fin zuangx suv jienv oc, daav camv faaux, zanc leiz ziex ziex nyanc oc. Niuz dorngx niuz dinc horc diuc laaix louh, gong fai zaqc cingx zien mengh, zien zien singx horc diuc laaix louh, cingx cingx aac. Zinh dorh daaih liouh haengh tin ndiev jienv njoux nyanc. njiec suiv jangx jiex. Yietv baac jiex liuz, nyei baac taux haengh taux dongh daauh, se yietv baac jiex. Se fangx tuov buix daauh, njiec bun dingh aqv, dingh njiec nzinh nyuonh buonc maengc nzoih. Dongh fin zouv jaax fin naaiv mbuo faaux horc faaux suonc nzeic longc zorc ziouv jaax fin. Kungx kaaix ndaam zingh nyienx dingh bungx zingh nyienx kuv buoqc juangc buonc maengc oc, cingx oc, cingx oc, tov daaih nyauv fin haengh taux yietv bouc jiex oc daaih fin zouv jaax fin aac, baac jiu dongh zaangv fuqv mbaeqc lorngh jienh baac zingh maaih yiem zingh nyienx buoqc juangc buonc maengc cingx oc, cingx aac. Zuqc ndaam zingh nyienx dingh bungx zingh nyienx kuv taux haaix taaih yaac buoz suov horpc dongh. Yiem bun. Yangh bun. Ndaam duqv nyanc dingh aqv, cingx cingx laangc laaix luoqc fin ong yiem la'uv cingx. Baac camv baac camv weic longc ziouv horc deuc, se laaix la'uv dimv cingx oc cingx. Zien zouv maaih feix njiec koi laangz oc, maux nyei maux nyouv i daaih hec zunc. Yiem hiuv mbenc nyanc, se maaih fai zuangx oi, yie maaih baengc naanc zoih buo nor sin. Yangh nyanc aav, ziqc yangh nyanc laaix, yiem hiuv yiem nor gen haaix baac fai. Yie nziex maaih houv maaih aav, lingh dorngh buc sou nyunc oi, nziex maaih maux caux ziex diuh fai. Daaih muangx muangx longx. Mueiz zouv ga'sie naaiv daaih nor liuz, daaih kiv buc sou liangx nyungc gueix. Zunc mbuo yangh faanh jangx nyinh zuqc jangx nyouv, i duqv beuc huaang daic fouv mbuo. Maaih ov nyunc mbingh dorngc siev meiv, ngoic zouv gaax siev nor, morc linz bienv buo nor fai. Yie zunc mbuo yangh faanh jangx nyinh zuqc jangx nyouv, nquenc lorz nongx longx nzauh luoqc yoc. Yangh nyinh jangx nyinh jangx youh, gauv mboc maaih bou mangc gaax, yiem gen guaav zong guai cuotv mangc gaax, oix longc haaix yangh siou jouh zorc fuoqv dingx daaih siou duqv zienh zoih torngv duqv zienh naanc. Ngoic zouv gaax siev naaiv nor, bienx buonc faanh tuv puix dauh njiec div mouc cing. Seix mv bun. Seix mv bun. Seix mv bun. Yangh bun. Yiem. Mauv caux louh, daaih ki buv sou, liangx nyungc gueix. Maaih houv nyungc, se oix zoux daaih ki gaeqv ndaangc laangc faanv gueix. Cien cien waanc waanc cien gorx ni, wuc suv cueiv kaaix cueiv horc yinh, daaih horc cien waanc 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 sueiv, daaih hiong ni gorx buv douc yinh. Tien douc waanc douc daaih huaanc hiv, horc cen jauv ki buv diauh linh. Mbuo gorngv diuh diuh mbuo henv, mbuo mangc mv buatc, mbuo ngoic zouv ong, buo lauh dauh aac, mbuo ngoic zouv ong, jauv-fim ong, daaih morh linc mbuo duqv 30 ninh gen aqv, mbuo mv hiuv, mbuo mv buatc. Mbuo diuh diuh zoux, kuei liuz mbuo yaac mv hiuv. Mbuo houv jiex, buv sou liangh, mbuo mengh dangh guaax zeqv laaix mbuo nyei ngoic zouv ga'sienh dorh buv sou liangh nyungc nyei. Ninh dorngc guiex siem naaiv gaeqv ndaangh laangh faanv buv sou liangh nyungc naaiv. Mangc gaax oix duqv haaix yangh fiou jouh zorc fuoqv ninh mbuo siou duqv zienh zoi torngv duqv zienh naanc. San san guei jouh faam ninh guiex hnangv, mbuo longc buo dauh, mbuo nyouz guoqv mienh faaux njongc nyei laaix. Ih mbuo oix longc longx mbuo zuqc faaux njongc daaih, zoux longx longx an jienv hoc duqv hnangv. Longc buo laanh mienh sieqv mienh oc. Mbuo nyei ngoic zouv, mbuo heuc zoux ngoic zouv aac, mbuo kuei duqv 30 ninh gen mbuo jangx mv buatc mbuo lorz mbuo mv hiuv oc. Mbuo mv sienx oc. Mbuo mv sienx ih mbuo ndortv haaix nyungc mbuo ndortv liuz kuei liuz mbuo hiuv mv hiuv. Hiuv mbuo gorngv mbuo aengx faaux aqv. Gorngv mbuo mv sienx mbuo faaux jangx longx nyei, jangx longx buo laanh mienh sieqv mienh. Mv buo yietc laanh mienh jangx haaix ndau mbuo ganh hiuv. Mbuo gorngv mbuo laaix. Yiem bouh aac, nzengc aac, bouh taux guei yaac daaih linh. Jaax ziex yangh nyanc, maiv ziux yangh nyanc. La'yiem hiv yiem oc gen oc. haaix louc maaic. Fangx tuv nquenc nyanc, sorqv bungx nzuonx nor, ndaangc naanc mbaih maengc, bun duqv nzoih. Yietc dauh aac, se nyei, dauh taux fai dinv nquenc nyanc, haaix dauh maaic. Yaac nziex nquenc nyanc, faam ciev se lorz haaix ndanc nor, kuonx zorqv dongh daauh haaix horngc yaac. Fin zouv jaax fin meih mbuo, horv faaux suonc weic longc zaux ziouc jaax fin longc. Zaamc mangc gaax naaiv dauh faaux zanc ninh nyei, faam mbuo naaic cie mbaeqc zaux lorz haaix ziouc haaix fouv orn maiv fei, zoih binc maanc cing cing. Faang tuix puix dauh cing cing laaix, tuv wuonh tuv mbaeqc binc cing cing. Yiem. Yiem bui, yiem bui bui nor. Cingx bui. Yangh bui, bui bui nor. Jaax dorng daav zaangc yie maaih caux gaav mienh jaax nzuonx jienv daav daaih yaac maaih taaih dorh zuangx oc. Daaih guan ki maaih mbenc zinh nyaanh faam naaic cie mbaeqc yietv buonc geu baav meih mbuo. Taux daaih daaih waanc taux zingh zingh yaac se da'ziouv yungz fiuv. ziex ong fuqv ziex dauh daaih hungh. Yie zunc nzuonx yie ndongc jaax ziex fungx kaaix jaax nyinh jaax nyei cingx aac cingx oc. Cingx daaih benx naaic haengx qiux haengx youh nongh longx. Zien daaih nzauh haaix ngaanv lueiz cingx cingx aac. Faam ninh nyei yiem duqv faam wuonh, se wuic nzuonx yangh. Ganh maaih bienh fai nzuih mbienc naaiv ninh dorh mingh, ninh nyei baih sian dorh mingh jiu baqv naaiv dauh da'ziouv yungh fiou caux gapv nyei ziec ong fuqv muoc ziec daqv daic laangh houv. Duqv faam ninh aqv, ih hitv ninh mbuo singx mborqv buatc ninh mbuo. Njiec dongh zong yunh mouc ormx jingv ov. Yie buatc biouv liuz, se nyanc dauh taaih tuv waanc, siev mbaeqc nzuonx wuic yangh. Yie zien aac, orv gueiv daaih duqv jiem nyei nor, jiem zoih maaih ziangx yie mbuo puqv doic nyauv fin zaangv leiz yiem yangh se mbuo kuinx nzinh kuinx singx, cingx cingx oc, tong tauv maaih mbenc zinh nyanc. Naaiv dauh faaux zaanv faam wuonh aac, cie mbaeqc wuic yangh nzuonx beiv cingx cingx oc, zorqv ndaamv miuc-dorngx miuc-dinc, ziouc ziex ninh hungh faaux baac waac kuonx guon aac, borqv bouh dongh zaangv faaux bouh fin-saeng oc, faanh tuv buix dauh faix kaav buoz juangc buoz naaic orn loz tuv wuonh, siev mbaeqc nzuonx wuic nzoih. Singx bui. Singx bui linh linh. Yiem bui. Daan taux dongh daauh, zaangc dongh orn oix, daaih camv faaux, zaanv faam wuonh oc, cien mbaeqc nzoih. Zorqv luoqc dongh daauh, haav jiu horngz buoz juangc buoz maengx haaix diuh fai. Yietc buonc daaih lorqc, mauv loz zingh nyei buonc, buonc maengx yaac piu haic. Baamh buonc aac, maeqv juangc muangx haic orn loz, Baamh saan guei jouh, yie zunc mbuo njang faaux naaiv hungh, haiz jangx nyinh zuqc jangx nyouv nquin nyanc, buonc maengc yaac piuv haic. Zinh caux zorqv lorqc, kuaaiv liemh dongh qiemx maaih zinh zaeqv taux ninh jiem. Yiem gaengh aav, mbiv en dorh daaih ziex jiem, kuaaiv hungh buoz mauv yaac daaih linh. Saan saan guei jouh zunc mbuo njang faanx, gungx kaaix jaax nyinh zuqc jaax nyouv, buoz juangc buoz maengc yaac piuv haic. Maengc juangc maengc naaiv se hnaangx haih orn nor, sai teix daaih naaiv winh zinh nyanc. Tin guiev maengc juangc yaac wuonh maengc naaiv, yaac jiex maah oix zuqc tov ninh jaauv bieqc zinh zaeqv, jaauv bieqc zinh zaangc o, cing cing zinh corc huaax torh lorz doic. Maengc zong cuotv sueih haengh corc naaiv mienh nor. Gorngv mbuo faatv zanc zinh tov caaiv sen lorqc yangh wuov, ninh daaih nyouz buoqv mienh daaih gau, qiemx jienv hitv naaiv ziangh nzunc ga'naaiv dorh jienv mingh, qiemx yietc norm paax, paax junh, mbuo ndongx wuov yietc norm paax junh. Aeqv, geux yietc dauh ngongh heuc ninh gan wuov ndiev maanc mingh, gorngv ninh mv muangx, huangh huangh zaangh zaangh tiux gau jiex mingh aqv, hitv qiemx deix zaeqv bun mingh 3800 fuix. Ninh gaax 30 mienh gen naaiv, ninh mbuo lorz zaeqv taux ih zanc. Aeqv, geux yietc norm cie, ndau cie fei wuov. Yietc dauh ngongh, geux yietc norm cie. Aeqv, geux yietc buonv nyei tong-sou. Aeqv, geux hmz zaqc janx hmeiv laangh mouz niv. Cih hinc baav faanx huaa huaa buatc buatc nyic ziepc feix diuh nyei. Aeqv, geux faanh tongv youh maah. Geux yietc ndiux jiem, i ndiux nyaanh. Cien yih wanx sueiv yietc deix lui, i deix houx, longc tauh yietc sorng, jiem nauz yietc gorx, cien caic baauv baauv. Cien wanv yietc tong. Biaa doix suiv ndiev leih nyouh, buo bouc jiouh, yietc huaa maiv gorx, cien wanx wanx, ciouv yinh ziepc fingx, jiem korx nyaanh gorx, 11 beu jiem. Geux yietc norm cie, cie ndaix ov. Naaiv ninh yiem zih ziou fouv lorh cang nqenc korqv saeng daaih, qiemx zuqc mborqv jaa nyei kuaah hungh buoqc mouv yiem siemv jaa kuaah ziev siang-gong torqv saeng daaih. Naaiv geux yietc norm ndau douc, douc, zoh, dongh zoh, ci nzangv, ninh guiex ndaaih guiex koiv daaih, yietc norm guh biuh suiv aapv, maengc zienh zou feix juoqv saeng tauh, zinh cor houv gorx nyungc mbuo guiex ndaaih guiex koiv mbuo zuqc jauv. Ziepc maengc hungh gunx baeqc dauh buangh zaangv. Tengx ninh caeqv siouv kungx leiz naaiv. Mouz naanc fing. Hitv maaih yietc norm maa, yiem winh yiem uqv yiem zong dongc nyei deic-bung. Jaax jiex wuonh hinh jouc dauh, ndaamv-zoih duqv naaic ndaamv-benv jaax jouc. Maaih win ziqc nyanc baac zaanv ei, buonv hoc sin zinh corc, haaix torv lorz deix maengc zong cei sueiv qiex maaih zinh zaih qiex maaih zinh zaangc zungv mbuo ndongc jaax ziouv jaax nyinh jaax nyei cing cing fin zouv jaax fin oc. Zunc cing liuz, tuv wuonh siex mbaeqc nzuonx wuic yangh. Wuonh tov yie yietc nyaanh zinh fin zouv jaax fin gong kaaix yiem qouv yietc oc wuic jaax ziouv nyanc dingh ziqc zoux cin jiem maa duqv yietc zoux lauh bien ziqc zungv zoux yangh gaax Liemh zeih siou zoih, liemh zeih siex naanc nyanc zinh aqv oc. Faang tuv buix dauh, njiec bun dingh yietc sic tong tauv maaih win ziqc nyanc buonc sin dauh zaangc. Maaih zuqc yuoz jouc nzaanx dimv yuoz jiex oc fiuv faam ziuh liangx nyei baengh naanc. Tuv youz oix cing cing yietc zeiv mouc zoih i zeiv mauv naanc ndau maanc tov maaih yaac se baaix maengc bun duqv baaix sin cing cing aqv. Lauh lauh zuqc geux mbuo mienv nzaeng yietc jaax.